Áleik 27. sigur á lemstru liði Blika fyrir kvöld. Já. Hvað var svona, hvað fórst yfir með stelpunum fyrir leikinn? Fyrir leikinn við lögðum áherslu á að stoppa transition sönju. Og hérna náttúrulega mikil áherslu lögð á að svona reyna að konteina hana svolítið. Hún náttúrulega hrikalega góð sóknarlega. Við ætlum líka að prófa nýja svæðisvörð þarna sem að hérna, við höfum verið aðeins að prófa undanfæri. Þannig að við náðum að gera það og það gekk mjög veist að ganga bara ágætlega. Nokkur hlutur sem við þurfum að laga þar heldur. Ánægð með leikinn? Já, ég mjög ánægð með þetta. Við stemdum á það að reyna að halda þeim undir 15 í hverju leikluta og það gekk í öllu nema þriðji held ég. Þannig að ég er bara ánægður svona með heilt yfir. Fengu allir að spila og ég er ánægð með þetta. Blikaliði lengstra, þið voru nú líka ansi lengstra verið í kvöld. Elísóley meðist í síðastalega móti Njarðvík. Já. Er eitthvað frétt af veistu þannig? Já, hún er með slitinn krossbönd og liðþóa og bara hennar sísón er úti, því miður, sem er glata. Þetta er hitt nýja, þetta er ekki sama nýja og síðast. Já. Og hérna, þannig að þetta tekur á sáluna hjá henni. Já. Ég sé hún er samt með liðinu og verið með ekki við það. Já, sem betur verið nú með okkur. Hún er svo frábær karakter og geðvik og peppari að þú veist, það er bara að munna þvílítið um að hafa hana með og hérna, hún gefur okkur helling. Fleiri leikmenn sem að vantar höfur Guðbjörg hefur ennþá ekki spilað leik. Já, Gugga er ekkert með. Einhver veikind í hópnum líka? Já, Sara er veik, Eidís er nýkominn eftir streptokokka, Silva var búin að vera veik líka, þannig að ég er búin að þurfa að æfa með þeim og dekka ástu, ég er alltaf repast í skrokum. Þannig að þetta er svona, við erum að komast í gegnum þessi veikindi og þá ættum við að vera í fákvælega málum. Áttaleiki búinir á tímabilinu, einhverju hefur kannski ekki gengið í svona stórleikinu, en þeir virðist samt vera svona siglu upp töfluna einhvern veginn. Já, sko, við erum búin að vera mikið upp og niður. Í rauninni spilum við hræðilega móti Haukum síðast, sem er okkar vesti leikur á tímabilinu, finnst mér. Við spilum vel á móti Keflavík, við töpum með þremur. Mm-hmm. Mér fannst við alveg eiga sens í þann leik og hefðum við látt að vinna hana að mínum mati. Þannig að hérna, en svo eru svona, það eru svona óstórir kaflar í leikjum sem að við erum ekki að hérna, spila nógu vel. En við höfum, það hefur verið stígandi undanfæri, það sem ég rána með. En þá bara byrjun nóvember og landi í Íslandskeppni. Já, við ætlum ekki að vera meistarar núna, ekki? Það er ekki alltaf satt að það. Takk fyrir. Takk.